Deu mi nau Rino Mameli, seu nasciu a Sardara su bintinoi unu de su millinoixentusbintises, seu fillu 'e Mundicu Memeli chi fadiat su s'impresariu edilitziu, mamma mia dd'ant Concetta Usai, fatu sempri su traballu 'e domu, fiaus ses fillus, deu seu andau ainnantis traballendi impari cun is ferreris e totu e poi seu intrau in miniera e me innoi e agatau su postu in bidda cuntentu, fadia su ferreri saldadori, elettrica e ossigenu E comunque mi nci apu passau sa vida me innoi po trint'annus, unu logu bellissimu, fut una miniera specie ca traballà deu si stadiat beni, ma però in s'internu ddi fiant problemas, cumenti, essendu asuta, in su primu tempus non ddoi fiat ne aspiradori e nudda, fut u' pagheddu pesanti, sa maggior parti sa movadiant E poi in seguito est beniu su ventulinu e si traballat candu sa follada fut partida e quindi non nd'aiat prus de fumu, ma prima fut pessimu, cumenti parant sa follada, a is tres, tres e cincu is operaius fiant giai aintru e fut u' problema, difati in parti sa florita a cantu parit fut peus de De su prumu puru, ca segàt su prumoni, narànt, nd'ant mortu medas. Comunque, is traballus de miniera, meda genti chi ddoi est stetiu gei ddu scit, deu fui intrau cumenti ferreri, faia pompista, faia totu, fui s'unicu chi ddoi fui po annus e po annus, poi in seguito su miglioramentu si nd'est cresciu de genti, ma po su fatu de oficina fut sempri raru, ddoi fut Luciani Onis, Compressorista e ddu fut unu certu Leo de San Gavino che dava una mano all'interno, donava una mano a s'internu po sa meccanica, sa pompas e totu. Poi gei si ndi fut poitau andai, cussu dd'iant trasferiu a Assemini, dd'iant trasferiu a Assemini e e gei dd'iat fatu me innì. Deu puru ddoi apu fatu u' bellu pagheddu in Assemini, iant fatu sa laveria e tocat a andai a inguni e poi poi torraus a bidda e me in bidda poi su traballu miu abarrau sempri su propriu, fut nasciu una laveria e me inguni fadia su campixeddu e sa manutenzioni de sa parti meccanica dda fadiant me, dd'iant assegurada a mei Mi 'onant calincuna cosa in prus, fui cuntentu, calincuna ora in prus, ma fui stetiu sempri retribuiu, quindi no tengiu cosa 'e nai anche, ma poi nc'est stetiu unu periodu chi no pagant puru, eh, nci fut scioperu e cosas ateras, e teniaus su sindigu in gamba me in Sardara però, eh, nci fut dottor Pilloni chi si fut arrennegau ca iant fatu fai scioperu e e su ragionieri Pedis, su meri adessi, E cussu iat nau, ma cumenti mai at fatu fai scioperu, deu pagu subitu e seu aspetendi calincuna cosa de sa regioni e totu. E dottor Pilloni at tentu sa risposta bella puru e dd'aiat nau, ma custus, deu seu sindigu, funt benius a uficiu, certu ca mi depiant difendi, funt amministraus cosa mia e apu circau de fai sa parti mia, però in seguitu est andau totu beni. Poi in su sessantatres gei s'at pigau sa Silius Inguni, cumenti traballu, cumenti totu e cumenti paga fut puntuali e totu. E de inguni est nasciu su Sinflotto, poi innoi fut unu, fiaus cunvintus chi de ci abarrai una vida custa miniera, ma purtroppo innoi andendu serrau, gràtzias a cumenti siant andaus, ca sa frorita chi chi fadiat sa Silius bastat e quindi innoi non ndi podiant fai ateru, tocat a serrai me innoi, fiant trasferius a totus a innì, inguni fut unu logu, una miniera di oro, non mancu de frorita, poita fut tropu tropu arrica de de frorita Su su traballu 'e miniera e fut cussu, no, su minadori calat a basciu e aintru e non fadiat ateru che fai minas, is minas e a unu certu puntu a fine giornada si depiant esplodi e bogai sa frorita me inguni, che in seguito ddoi fiant su segundu turnu chi ndi liat su materiali chi ndi 'ogat cussu e totu cussu si depiat preparai po torrai a forai s'ateru turnu chi depiat intrai e fut unu traballu a ciclu continuu, nareus. E comente frorita fiaus unu sistema bellissimu, fut de is prus bellas chi nci fut, difati su tenori de sa frorita, sa de sarda si narat norantanoi, non si podiat nai centu ca fut impossibili, comunque beniat naturalmenti beniat carriada a vogonis, Sa frorita si ndi tirat a foras cun su vagoni, si passat me in mesu de griglias, su fini nci cabat a basciu, fut totu cussu chi passat a laveria, custu fini finissimu, non prus grussu de binti trinta centimetrus, binti millimetrus, s'aturu passat in d'unu piatzu mannu chi ddoi iat dexi doxi feminas e dus o tres ominis puru po carruciai sa E in cudda cerriant sa frorita, dda segant a pitiu, a corpu de massa, e poi cussa ndi dda liant diaici. Ma ddi nariaus aranciu ca no fut prus mannu de u' aranciu su cueddu chi lassànt, dda imbarcant diaici totus, is machinas beniant de Sarda, portant a Casteddu Ma su traballu de is fèminas giai giai sceti a depu nai ca fut giai prus pesanti de su chi fiant is ominis, imoi o massa o ludu o acua si pigant totu, a bortas si ferriat sa podera chi non s'arruiat, non s'arrimàt e fut cassada sutta cussa pedra manna de frorita puru. Comu, custu finixeddu chi passat me in basciu in mesu 'e custa griglia chi ddoi fiant inguni, cun d'u fogoni si nci portat a sa laveria, sa laveria sempri a su pianu 'e strada, me inguni ddi 'oit una bella tramoggia manna e ddu capiat trinta coranta cincuanta fogonis de minerali, cussu passat a laveria E in laveria po primu primu ddoi fut u' rete me inguni chi passat inguni e ddu sciacuat beni beni totu s'acua s'acua grassa naraiaus nosu, inguni passat in d'un'atra tramoggia chi nd'andat a u' bacinu, de custu bacinu candu fut prenu cussu ca fiant dus gemelli de bacinu passat a s'ateru, candu s'acua fut pulida Inguni cuddu fut prontu a torrai a pulì ca si preniat de custu materiali fini chi fut oru po cussus no. Poi birdiat s'aturu e passat de s'unu a s'aturu, ma s'acua depiat essi sempri pulida poita custa beniat decantada in d'u' bacinu mannu asuba chi custu beniat puliu ogna cincu ses mesis, ddu puliaiaus aria cumpressa e totu, me inguni, poi s'aberriat una bella tramoggia manna E poi nc'est unu bellu sportellu mannu sa beni e nci cabat cuanta diga chi ddoi iat, però de inquinamentu mai intendiu nudda, est totu materiali chi est stetiu recuperau totu, non nd'at abarrau mancu una frania. Mi parit ca dd'apu giai nau, no? Mi parit ca dd'apu giai nau est Candu partiant a minas, in minas chi scoppiàt ddu fut su fumu me inguni, sa miniera, no sceti me inguni, ma totu is gallerias chi ddoi fiant, candu andaiat Circoserto, in donni logu intràt su fumu e sa genti, siat su segundu turnu o terzu fessit, ca scoppiàt dogna turnu in minas, me inguni su fumu, ita fut sucediat Cumenti ddis fadiant s'apellu, nci depiat cabai a basciu, non fadiat abarrai foras unu, mancai si depit toccai a misciai, tocat a nci cabai a basciu de de pressi. Ma poi ant giai fatu totu custus servitzius, ma u' pagheddu in ritardu ca ant postu ant postu ita si narat Mascheras. Is ventulinus chi ndi tiràt su materiali, su su fumu totu ndi tiràt innoi. E insaras fut bellissima, ananti fut puliu cumenti in foras. Cumenti oras de traballu ndi fadaiaus otu, ma po ses diis su sabudu puru deu tirau a longu e poi sa fini dd'eus depiu scioberai puru Però cumente paga, po cussu tempus fut pagu, ma ita comprà però. Deu in su cincuanta m'apu fatu sa domu e spendia milla francus tra maista e manorba, ndi pigà binti, binticincu milla francus a su mesi, quindi cumente paga non nc'at cunfrontu a su di oi, su chi traballat oi chi pagat su manorba sceti, prima poi eus scioberau e eus tentu su sabudu puru festa. E poi no sceti cussu, in seguito eus tentu sa catodicesima pure, eh quindi nel lungo andare sa miniera giai giai specie me in Sardara, cumenti fut sucediu su Vajont, innoi is bellus si ndi 'oliant andai totus E poita si ndi 'oliant andai, ca inguni pagat su diretori, signor Murru. Ita ddis at nau, ma quanto vi danno lì? A calincunu chi ddis biet cumenti fornellista e totu, po nai, trintamilla francus, ve li do anch'io trentamila lire. E calincunu dd'at pedau, chi no non nci abarrat prus, datu ca inguddeddu fut su su logu 'e traballai, fut pagu pagau. Su sadarresu at fatu aici puru, a ca duamilla francus in prus andat mancai in America. Allora, deu sigumenti deu fui s'omini ingui, candu sucediat de fai guastus, essidi de acua, de allagamento 'e putzu e totu, poi tra deu e circàt is aterus, o eletricistas e arganistas e totu, si tocat andai po su fatu de ponni pompas po ndi podi liberai su putzu de s'acua, po mancai currenti e po custas cosas, candu ddoi fiat guastus tenia pazienza e mi tocat andai sia de Santa Maria Aquas, sa dì chi est sposada connada mia e de San Gabriele fiant finius a mi ndi liai po andai a Assemini, ca teniat sa laveria in Assemini puru, sa Monreali, e quindi tocat a si movi po andai a dogna logu, ma sempri prontus, scidia chi depia fai cussu, seu nasciu po andai a traballai e inguni fadia cussu. Aspetta. Cumenti minadoris, nci ndi fiat meda de Sàrdara, si fiant improvisaus, ma a sa fini ddu fadiant cumenti cussus bravus etotu, no? E ma nci ndi fiat medas de siat de Gùspini e si di Arbus, nci ndi fiat meda de Iglesias e de cussus ddus iat bitius su meri ca nachi fiant specialistas e totu, comunque fiant bravus, ma In u' atru ant imparau nosu puru, eh, no est chi nci 'ollat dottori, nci 'olit gana, fortza e de traballai. Biviant in Sàrdara, in miniera, iant fatu bellu capannoi, bagnos e totu, sa cosa facili fadiant cussu, fadiant festa candu beniant a bidda e pigant sa cosa 'e papai, da chi beniant a pei, da chi andant, su mezu prus mannu fut bicicreta, calincunu, poi in seguitu nc'est nasciu calincunu motorinu, ma Sa maggior parti fut a bicicletta, ad esempio. Allora, sa produtzioni nosu me innoi est andada ainnantis si fiat su setantadus, poi funt bennius is polacus, ant depiu fai dus livellus, funt andaus a fai is gallerias po andai a agatai su filloni, de chi ant agatau su filloni, nc'ant nau a ndi fai u' aturu pianu, u' aturu livellu asuta, poi Finiu me ingui, poita non bastat su tanti chi fadiant tzillius, ca si sa mineraria de Sardara puru si fut, dd'iant pigada cussu de sa mineraria Silius e a sa fini deu dd'apu depiu fai, seu andau s'urtimu, nci fut Giampaolo Mazzetti impari cun mei, mecanicu e eletricista, cussu si ndi andau dus mesis prima 'e mei, prus pagu puru E finiu ingui. Ia abarrada sa guardia, atera pariga 'e mesis, poi nd'iant liau sa guardia puru. Est stetiu pecau, eus prantu in grecu, s'adraresu però purtroppo fut aici. Cumenti operaiu seu cumentzau cun cincu, ses, binti, trinta, centu, centucincuanta, comunque fiaus in una miniera vera e propria, ma nci serbat puru a fai duxentucincuanta tra intra e foras, Si no ca fut una cosa meravigliosa propriu e purtroppo non faint aturu che cumandai is meris.